Helo, shwmai, croeso I bwlch Nant yr Arian. Steph I fi o Cered, Menter Iaith Ngheredigion. Croeso I Ar Gered. Teithiau cerdded cyfrwng Cymraeg yw Ar Gered, sy'n addas ar gyfer siaradwyr Cymraeg hyderus a rheini sy'n ond megis dechrau I taith tuag at dysgu'r iaith. A mae'n gret gallu gweld pawb yn mwynhau, yn cymdeithasu a wneud ffrindiau newydd yn ogystal â mwynhau disiad fach yn rhyw gaffi bach neis ar y diwedd. Fel y fenter iaith leol, ni wastad yn agored I syniadau pobl leol ynglyn â prosiectau newydd I hybu'r iaith Gymraeg. A dros y cyfnod clo, mae cymaint ohonon ni wedi bod yn mwynhau mynd I gerdded a crwydro'n milltir sgwâr, felly pam ddim dechrau teithiau cerdded misol o'r enw Ar Gered fan hyn yn ardal y Topie uwchben Aberystwyth. Os hoffech chi ddod ar Gered da fi, wel, cysylltwch â Cered ar y cyfryngau cymdeithasol neu e-bostiwch cered@ngheredigion.gov.uk. Edrych mlaen I weld chi'n fuan.